Топановтың адынаң Хакас драма театры наа тоғыс тузын Ағбан пилтіріндегі кӧрігҷілернең тоғазып асхан. Олар пеер саблығ драматург Антон Павлович Чеховтың «Антон паза Антошка» пьесазын ағылғаннар. Анзы тиктең нимес, наа ӱгредіг чылында ӱгретчілернің сын ады хатап айландырылған. Амды оларға школа программазынаң пасха олғаннарны чуртасха ӱгредері пазох киріл парды. Мында за ӱгретчілерге чахсы хабазығ орыс литературазының классиктері пирче. Мында ікі кӧріс, пу пір авторға, анда чоохтар, ниме, алып парған таныс нимес чоохтар, хайзын пістің олаңай кізілер пілбинчелер, а хай піреелері олғаннар хығырбаан даа поларлар. Анаң ары пу произведениелердең таныстырчабыс олғаннарны. Ӧӧнінде пу проект апарылча «Пушкинская карта» хоостыра. Пӱӱнгі кӱнде Усть-Абаканда піс кӧзітчебіс олғаннарға 12 часты «Пушкинская карта» хоостыра, ол школьный программаға килісчең нооза, Антон Павлович Чеховтың произведениенің хоостыра. Пу ойын ікі чардыхтығ. Пастағызы олғаннарға кӧрілче, ікінҷізі улуғларға. Аның ох ӱчӱн Ағбан пилтірі посёлоктағы Гагариннің адынаң культура туразында Чеховтың чоохтарына чарылған пьеса кӱнӧрте паза иирде турғызылған. Кічіг рассказ пар анда. Мин гусарны ойнапчам. Вот, и мині піди кӧктеп, кӧктеп. А тігі ахчаларын килгем сурирға, и мині піди хайди оралып, алахтырып, ахча пирбин, сығар типскеннер андағ. Театрның наа тоғыс тузы тізең Ағбан пилтірінең тиктең не пасталбаан. Аның чыындызында ырах ааллар, аймахтар кӧрбеен илееде хынығ ойыннар чыыл парғаннар. Амды оларны тиксі Хакас чирін ибіріп кӧзідерге пӧгін турғызылча. Че аның алнында грант ахчазына тимнелген «Алтын Арығ» алыптығ нымахты сценаа сығарыбызарға кирек полар. Наа чылға читіре тоғыс толдырып, ӧӧнінде піс «Алтын Арығның» хоостыра турғызылған ойынны сығарзабыс, 28-29-та тун ойын полча нооза, аны сығарғалған соонаң піс чорыхтарҷа парчабыс. Ноябрь айда піс Хызылчардаң, ниме, культурное соглашение хоостыра парчабыс алыстырығлығ гастрольға чорыхха, Кансксар, Железногорсксар паза Хызылчарзар. Ол 15, 16, 17 ноябрьларда, кӱннерінде піс анда поларбыс. Ағаа хоза олар піссер килчелер нооза, пеер Ағбанзар кӧзідерлер постарының ойыннарын 8 ноябрьда. Мындағ сыныхтағлығ ойынны Хакас драма театрының артисттері пастағызына турғысчалар. Аннаңар даа «Антон паза Антошка» пьеса чайаачыларға даа, кӧрігҷілерге дее чапсых пілдірген. Альберт Кулумаев, Дмитрий Симонов, хабарларға.